Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Al-Fatihah hadza Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada was salihin wa la aimatur rasyidin wa la arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat annallahal karimur rahman yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi ma'lumihi manafahati bid-din wal akhirah wa sallallahu alaihi Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sallallahu alaihi Abu Bakar Jalani wa ila rasulillah Salman Madani wa ila rasulillah Syahsan Banjari wa ila rasulillah Abu Sabr Balimani wa ila rasulillah Abdul Qadir Mandili wa ila rasulillah Bakri bin Muhammad Syahdan Dimyati wa ila jami'i masyaykhina wa masyaykhum annallahal karimur rahman yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi ma'lumihi manafahatihi bid-din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kita semuanya diberikan oleh Allah taala nikmat yang banyak, terutama nikmat umur. Sebagai modal kita bisa menambah ibadah kita, dilengkapi dengan diberikannya sehat, diberikan taufik hidayah, diberikan oleh Allah Ta'ala iman yang kuat, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa kembali berhadir, berkumpul di langgar yang kita cintai ini, yaitu sama-sama kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, mentaati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita menuntut ilmunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghidupkan antara maghrib dan isya dengan majelis ilmu, yang mana mudah-mudahan dengan sebab majelis ini segala apa yang kita laksanakan, apa yang kita lakukan siang tadi, segala kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini sebagai penebus segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan menjadikan sebab jalan keselamatan dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Man salaka, siapa yang berjalan menuju tempat ilmu, sahalallah, maka Allah akan memudahkan jalannya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka surga itu tempat orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, tempat orang-orang yang bernikmat-nikmat, tempat balasan yang sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kita inilah
Katujuh menuntut ilmu, maka itu berarti kita nih banyak gawian kita nang insya Allah diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ujungnya orang yang diridai itu kita diandak Tuhan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita termasuk orang yang diridai Allah dan diandak Tuhan kita di dalam surga pada ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung daripada pembacaan kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Masih kita membicarakan tentang bab taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, an-nadamu at-taubatu. Penyesalan itu adalah taubat. Maka ujar mu'allif nih, dia sama seperti sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haji itu adalah Arafah. Al-hajju Arafah. Maksudnya rukun terbesar adalah penyesalan. Artinya rukun taubat, orang nang bertaubat lah, itu nang paling utama tuh ya menyesal. Sama lawan haji, nang utamanya itu ya di Arafah. Bila inya kada wukuf di Arafah, maka kada sahajinya. Nah sama lawan orang bertaubat temunnya kada dah hati ni menyesal, kada lalu nilah penyesalan dalam hati nih, itu taubatnya kada sah. Nah, jadi rukun utamanya taubat kepada Allah itu harus ada menyesal di hati. Indah lagi sudah, wadah kun lagi tupang sudah biar kayak apa aja. Walaupun kainannya ujar Imam Ghazali tak ulang-pulang, tapi penyesalan kita ini sudah menghapus dosa-dosa yang terdahulu. Lalu kita seandainya ya nangaran manusia ini kan kawan banyak, kadang-kadang iya pulang ya, nah tak umpat pulang ya. Nah berarti kita mau ulah pulang nih kesalahan, tapi kesalahan yang dahulu hilang sudah. Kalau kita kada ada taubatnya, ya memang gunung untuk kesalahan, hitam di dalam hati sudah. Maka bila sudah kebanyakan salah nih, taubatnya ngalih sudah. Nah, kada enak tuh Pak. Kada tabuka tuh kada capat tabuka lagi. Kenapa ya? Karena kekandalan dosa sudah, kebanyakan dosa sudah. Tapi kalau ada aja penyesalannya, ada aja taubatnya, walaupun seandainya tak ulang-pulang, maka cepat aja nyoba taubat pulang. Nah itu jadi tipis saja tuh kesalahan. Kenapa? Sebab karena nang dahulu dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tanda sahnya penyesalan seseorang itu lembut dan tersentuhnya hati dan banyak air mata. Jadi Jalsidin, tanda orang tuh bujur-bujur taubat, tanda kita ini bebukti menyesal, itu Jalsidin hati ini lembut. Hati ini kada magan tak kisah-kisah neraka, takutan. Kadang-kadang kita mendengar ceramah Habib Umar apakah kisah napakah, lalu udah kayak rasa-rasa ya Allah asa saurang nang kana asal mudanya kita nang ditimbak sidin, rasa-rasa kita nih banyak kesalahan macam-macam, kada tarasa titik banyu mata. Nah itu jazin berarti itu orang tuh ngarannya bertaubat tuh. Ketika kita mendengar nasihat, ketika kita mendengar ada orang menangis, kita kada menangis misalnya, kada anu benar nih, jaka kita tulah kandal benar kesalahannya apa aja pindah menangisan orang dihiga-higa aja. Kisah apa gerang tadi aja. Nah itu kita tuh belum lagi masih karas hati ngarannya. Tapi kalau orang yang sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak kisah napanya kah? Tak kisah neraka kah? Kisah napa kah? Lalu itu nih hati ini rasa terbebani, rasa tersentuh mendengar tadi itu. Itu ujar ulama tanda sahnya penyesalan, tanda sahnya taubat seseorang. Berkata sebahagian mereka, taubat para pendusta itu atas ujung lidah mereka
maksudnya adalah hanya dengan perkataan astagfirullah. Nah, ujar sebahagian mereka ulama nih, kalau orang nang berdusta di dalam taubat itu muntungnya aja istighfar, muntungnya aja astagfirullah, tapi gawiannya kada berubah, gawiannya kada masuk ke dalam hati taubatnya astagfirullahnya tadi itu, nah kada dari hatinya, sehingga ketika ada orang yang membawa iya pulang langsung kadainya nang menolak dahulu aku jasa anu kayak apa panggil lagi aja. Nah itu kan sudah ada usaha ngarannya, ini belum dibawai orang seorang menawari berbuat nang kada bagus tak ulang pulang, maka sudah beristighfar semalam tuh ngarannya taubatnya tuh dimuntung aja, kada masuk lagi ke dalam hatinya. Nah, buktinya hanya maghrib isya udah menjablai pulang. Maghrib astagfirullahaladzim, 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 sembahyang imbe bisa dibawahi orang kemana langsung jadi, langsung ada innol nang datang taulan ngalih cariannya aja. Membayari pulang seorang nang kada baik nih misalnya telah. Nah itu tandanya taubat kita tadi itu belum diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktinya apa? Ringan hati, ringan anggota tubuh, hendak menggawi maksiat itu cepat benar, kada ada beban tuh, kada kalau misalnya aku nawa ayo aja situ jagannya, kan nggak ada keberatan di hati lagi itulah, itu berarti taubat itu sudah masuk nih. Nah cuma ya tadi tuh Bang, kadang-kadang syaitan mengalahkan kita sehingga ia pulang. Nah cuma ya tadi jadi Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, seandainya tagawi pulang tetap kita disuruh taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tetap disuruh taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa ya? Karena kita ini ada kelebihan umat Nabi Muhammad SAW ini, bila nyata salah ada taubatnya, dan Tuhan kada bakalan menutup pintu taubat kalau selama matahari masih terbit di sebelah timur. Kecuali matahari sudah terbit di sebelah barat, turunnya di sebelah timur, udah tutup sudah. Selama roh kita masih berbulak balik lagi, selama kita masih kawal lagi, berpandir lagi, tetap kita jangan sampai kita kada bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kenapa ya? Walaupun kita banyak menggawi kesalahan-kesalahan, tak ulang-ulang, tapi taubat ini menghapus nang dahulu. Lalu bahasa pulang, tak hapus pulang nang dahulu. Nah, nangka itulah sampai ke akhir hayat kita disuruh terus kita ini bertaubat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, dan maksud daripada kasidah di atas adalah wahai orang yang mukallaf, tuntutlah taubat itu dalam keadaan engkau merasa sedih dan menyesal atas umur yang luput kepadamu pada perkara yang bertentangan dengan perintah Allah. Jadi ujar Zidin, wahai orang yang mukallaf. Kita ini mukallaf pada taan, mukallaf artinya balik lagi berakal. Kalau nyerahkan kan ada berdosa, ininya belum mukallaf, belum balik lagi. Jadi kita ini mulai dicatat tuh pala bulan mulai kita balik. Kalau nang lagi halus-halus dulu kan bisa dihitung itu. Tuh ada kisah. Jadi mulai berhitung tuh malaikat rakib atid ini mulai aktif begawe, itu mulai kita balik. Nah, bila sudah balik sudah aktif pamnya sudah sampai akhir hayat kita. Nah, tuntutlah jasiden bertaubat itu dalam keadaan engkau merasa sedih. Artinya bertaubat itu hati sedih, menyesal napa atas umur yang luput kepadamu pada perkara yang bertentangan dengan perintah Allah. Banyak benar umur kita nih tak sia-sia. Banyak benar umur kita ini napa luput daripada segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kita menghitung tuh ya Allah. Banyak kita nih gawian sebenarnya gawian ibadah nih. Mulai bangun guring tuh lah napa hendak sembahyang ada. Batu kita sembahyang subuh pulang. Sembahyang juga subuh ada berjamaah kadang-kadang ya Allah. Berjamaah di rumah pulangan. Banyak luputnya nang ganal-ganal nang dijanjikan oleh Nabi itu banyak ada dapat kita.
Mbah itu Nabi siapa nang sembahyang subuh berjamaah sampai isyraq, kemudian dia berzikir, kemudian dinapa sembahyang 2 rakaat, dapat pahala seakan bahaji. Hanyar haja kita umpat nang balawas nih. Mun rajin tuh imbah salam dia langsung lagi sudah. Kan banyak luputnya ngarannya. Amun sudah kita nilah marasa jisiden banyak luputnya perintah Allah Ta'ala, banyak napa tantangan, banyak nang bertentangan lawan perintah Allah Ta'ala. Udah kita sasalin itu. Dia lagi aku sudah pensiun juga sudah. Sisanya aja lagi kita nih, apalagi jenggot pindah putih sudah sesingot ya Allah. Tuh nah anak jatuh bah jatuh nah putih tuh nah abah tuha sudah ya. Yang disambat kain nah kayak anom ya. Nah, ya Allah sedangkan kita ini mulai kita balik sampai kita nawayah ini inilah banyak ibadahnya kah, banyak lalainya ke umur kita. Ujar Imam Ghazali seandainya kita tuh guring kita 8 jam sehari sama laman tuh lah kali umur 60 tahun itu kita 20 tahun guring aja. 8 jam saban hari siang malam tuh umur kita 60. Ini kita 8 jam kada siang guring malam guring. Seandainya kita tuh sesuai guring sesuai apa jadi Imam Ghazali 8 jam. Maka guring kita umur 60 tahun itu 20 tahun. Maka tinggal 40 tahun lagi. 40 tahun ini potonglah wasa kakanakan pulang. Sampai anggaplah umur 20 hanya mulai bisa sembahyang, bujur-bujur sembahyang. Nah tinggal 20 tahun aja lagi. 20 tahunnya pulang belum lagi nang tak tinggal. Belum lagi nah ya banyak ketinggalan. Jadi kita paling umur kita nang ini 10 tahun aja lagi nang ibadahnya tuh. Hendak masuk surga selama-lamanya. Hendak selamat di dalam kubur, hendak selamat kita di akhirat nih. Masya Allah, banyak benar kita ini salahnya, modal sedikitannya. Nah itu nang disesali itu. Disesali kita itu. Jadi buktinya menyesal, napa ya kada lagi mau ulangi. Nah itu jar sidin tadi tuh membawai kita supaya kita itu bertaubat tuh sambil merasakan diri, sambil menyesali atas umur yang tak sia-sia di hadapan Allah Ta'ala. Jangan ada pengajian nih lah, kada ada langgar makin nyai parai sama sekali. Masjid ada sudah, ya tuh kita hanya aja mulai ke masjid. Langgar, alhamdulillah jadi berterima kasih banalawan nang panitia-panitia nih nama hidupakan. Coba kita nih kada ada pengajian, ya tadi berdua sesap orangnya. Nah, itu nang kita sesali itu nang itu sedangkan kita ini apa ya sudah tuhaan sudah. Nah, bila kita menyesal, bujur-bujur bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah sudah menyiapkan sudah pengampunan. Dah gitu kan apa itu. Ayuhan dahulu sudah. Nah, mulai wahini situlah udah mulai aktif sudah. Nah, itu seharusnya kita tuh. Itu maksudnya bertaubat tadi itu. Dan dalam keadaan engkau mencabut diri dari dosa itu pada waktu itu juga jika engkau sedang melakukannya. Amun kita rahat menggawe dosa ampih salajur kada lagi sudah bulik sudah kada sampai tuntung kah dah aku bulik sudah. Nah itu seandainya kita melakukan dosa lalu kita bertaubat ya kan misalnya seharusnya 3 malam inilah acaranya nih imbas sudah kagenangan lawan Allah Ta'ala, kagenangan umur, kagenangan apa ngarannya, kagenangan nang kugawin tas salah sekalinya biar makanya kita nih 5 hari Pak ini di Jakarta kita 5 hari nih naik ke hotel-hotel nang artis misalnya, tapi kita ingat lawan Allah Ta'ala, ingat bahwa ini kada baik gawian biar situ jangan aku beli berdahulu. Nah becabut jangan sayangnya jangan habisakan dulu aja karena di rumahnya biasa pulang ya. Nah kakak itu tuh ya lah. Jadi kalau seandainya kita di waktu melakukannya itu jadi lalu kita bertaubat, kita bercabut langsung daripada gawian yang kada baik tadi. Jelas kapal laut bulik ya Allah, jakawan hilang tiket saya biar aja. Nah itu nong bujur-bujur tuh bertaubat lawan Allah Ta'ala. Ada kawan orang pian biar aja. Nah itu bertaubat ngarannya. Kalau kita melakukan kemaksiatan. Atau dalam keadaan berazam untuk tidak kembali kepadanya dengan cara bahwa engkau meninggalkannya
dan engkau berada ketika itu atas sebaik-baik keadaan. Seandainya kita tuh jasidin tulah kadarat manggawi dosa tuh. Nah, kadarat manggawi dosa. Nah, maka kayak apa kita nih lah. Aku mun ada orang membawai kada lagi tuh bang sudah. Pokoknya seandainya ada nang datang membawa aku berbuat dosa, aku kada umpat lagi ya. Nah, itu jasidin kita tuh berazam ngarannya. Kayaknya nih telepon konek kena kada lawas ada pulang menelpon nekam ya. Pokoknya bilangnya nelpon kada tukang sudah aja. Nah, itu orang nang bertaubat kayak itu juga. Ya kan? Anu ini menghadangi, udah diteleponi kawan aja. Udah ini boynya sakone ngaji biasanya bila malam minggu aja ada acara nih pasti boynya. Nah, ya kalau aja ayo sekali-kali lagi nah itu malam besok kelanggarai lagi aja. Nah, malam besok ampe hai lagi aja. Itu ngane kita belum menyesal lagi, belum berazam lagi. Masih cinta lawan maksiat lagi. Dan juga hal keadaan engkau berazam untuk meninggalkan dosa pada masa yang akan datang sampai akhir umurmu dengan satu azam yang kokoh. Berniat jasidin, berazam, bertekad di hati ini, kada lagi aku seumuran menggawe dosa. Itu dahulu. Ada ini kadang-kadang kita tuh lah kada berniat seumuran. Ya, pokoknya semingguan ini kada lagi aku dahulu aja. Jangan semingguan, sebulanan kada, seumuran kada lagi sudah. Kada wani kita ini kadang-kadang kada wani hendak berniat aja kada wani, apalagi apalagi meninggalkan niatnya aja kada wani. Kayak apa kan? Kadang-kadang syaitan itu mengutani. Bahapian mun ampe manggawingin tuh karena kau ini buahnya lagi di mana jalan pian mencari rezeki maka di sini caranya maka tapi gawian haram tuh lah misalnya tuh. Nah dibisikinya sehingga kita tuh takutan meninggalkan dosa tadi itu. Berazam jasidin kuat-kuat seumuran kada lagi sudah. Dan juga hal keadaanmu mengusahakan kebebasan dari setiap hak manusia. Amun ada tapahuwal lawan manusia, amun ada bermasalah lawan manusia pulang nih, maka berusaha kita kayak apa supaya bebas, kayak apa supaya kada lagi berurusan lawan inya sudah, supaya masalah kita itu kada tabawa ke akhirat. Nah, amun lawan Tuhan taubatnya nyaman aja. Mun kita kada sembahyang misalnya beberapa kali kada sembahyang, bertaubat kayak Pak bayarin akan sembahyang tadi. Ya. Amun kita misalnya berbuat maksiat, napa ngarannya misalnya berzina, apalagi minum-minuman khamar, menyesali diri, kada lagi sudah ulun kada lagi tuh Bang. Insyaallah diterima Tuhan taubatnya tadi tuh. Nah, nang alih ini kita ada hubungan lawan tetangga, lawan manusia, lawan dangsana, lawan kakak, lawan ipar, bahualan. Nah, ini nih ujar sidin, ujar mu'alif, ujar pengarang, kita usahakan kita supaya kada berurusan lagi, bebas daripada masalah lawan manusia tadi. Seperti masalah harta, kisas, ya sidin balas membalas. Kisas tuh jaka kita ditampar orang tuh lah. Aku jar anu napa ngaran mataku ni tahu lah masih hai bular, mataku ni masih hai biru. Nah, mungkin aku balasnya aja aku ada tenang hati aja. Nah, kita nang menampar tadi itu mun kita hendak bertaubat datanginya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, orangnya aja. Ini orangnya nama anakku. Nah, ulun minta maaf, lon. Minta maaf, nyamannya minta maaf. Ini nama taku ni kayak apa nah? Jadi Jersiden kayak apa supaya pian memaafi? Supaya memaafi kayak apa? Apa nih mama api mata ikam juga. Nah seandainya taubatnya nang kayak itu kita kada boleh menolak tahaniah. Ada dulu kakanakan di sekolahan tuhnya ditamparnya pakai lahihan lalu mata nih biru panggilnya ayo ikam apa hendak hukumannya apa nih ini ke orang menampar ikam inggih saja tampar aja juga supaya lek gitu. Nah ini taubatnya kayak itu kisas tuh nang kayak itu. Kalau bunuh juga itu hukum asalnya. Ada ulun kada anu setuju kada asap lagi sudah. Cuma harus dibalas juga. Kegantiannya jangan jangan panding biru, panding hijau, tangan negamna. Siaplah hukumannya kayak ini lah. Inggih aja. Pukul lagi sudah lek lah sudah. Ya udah dah cukup.
sudah sudah terbalas lah, sudah aja. Nah itu alhamdulillah itu sudah ngarannya kada ada hubungan lagi sudah. Jadi lawan manusia ini tangalih sedikit nih lah taubatnya nih. Makanya kita nih menang sakumplik, ya Allah sajamaah, salanggar, itu banyak-banyak barilaan aja itu sudah. Barilaan aja jangan tadi manggenang banar. Tuna orangnya aja. Tuna mau aku semalam aja. Was gini aja. Nah, berusaha lagi sudah sama-sama hendak masuk surga juga sudah. Kita nih hendak sembahyang, ya kah? Sembahyang, pengajian kan ada tujuan lain kecuali kita hendak selamat dunia, selamat akhirat. Tapi kalau kita badandam-dandaman, pacangan hana membalas-balas, akunya kada rela tuh bang sudah ya. Masya Allah ngalih kita kayak itu, ngalih kita bano apa ngarannya di masyarakat ngarannya. Tegalah kita lah, kawan kita nih kita masuk surga, inya masuk neraka. Sedangkan inya ini kada tahan jua loh api neraka. Ada tahan juga inya. Kalau tahan kada. Nah, dah barilaan aja sudah. Bila kita bersalaman tuh habis saja sudah. Nah, kecuali hutang aja lah, menutang misalnya 5-6 juta. Nah, lekai kalau sudah leja. Oh, belum lagi hutang tuh belum lagi bayari ada lah. Nang alihnya pian canggih, canggal berhutang alih ditagih. Nah, nya sugih juga jar. Kalau dibayari enggak apa juga jar. Maka berhutang sama Jakarta mintahan tuh. Kalau sebab pada berhutang, kalau kita berbuat berhutang itu berarti kita siap membayari ngarannya. Nah itu diberisakan dulu supaya kada ada beban lagi sudah. Kenapa? Karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Nabi SAW bersabda. Di sini hadisnya ujar Rasulullah SAW. Man kana li akhihi indahu mazlamatun fi irdin aw malin falyastahlilhul yauma qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun fa in kana lahu amalun yu'khazu minhu biqadri madlamatihi wa illa ukhiza min sayyiati sahibihi fahumil alaihi. Ujar Nabi kita, barang siapa yang bagi saudaranya di sisinya ada kezaliman pada kehormatannya kah atau hartanya kah, kehormatannya harga diri disambati, umat kita supan diurahakannya, atau harta kita diambilnya, maka ujar Nabi hendaklah dia meminta halal kepadanya hari ini sebelum tidak ada lagi dinar dan dirham. Hari ini itu maksudnya di dunia. Sebelum kaina duit dinar kada pakai lagi, apabila ya di akhirat. Kaina kalau kita sudah tabawa kesalahan kita nih pala sampai tak ke akhirat. Kita hendak mau surga, kita nih alhamdulillah misalnya banyak sembahyang, banyak tahajud, banyak gawian ini macam-macam. Yang diasi dulu tuh lah. Nah, ya kalau sebentar lagi 5 menit insyaallah. Lalu apa ngarannya banyak kesalahan kita nih. Banyak kebaikan kita. Lalu ujar Tuhan, ujar malaikat, silahkan pian berangkat ke dalam surga. Hanyar salangkah berjalan, stop jurang. Nah, pian semalam TV ulun hilang, aku ngumpulakan duit 2 tahun nukar TV nang 21 inci hilang. Ikam kalau malingnya jar nya ketahuan kena pasti betamuan sudah buhan maling itu tetamuan kena mun ini kita melaporkan ke polisi mun kada bano juga kada tapi digawi urang juga udah biar betamuan aja kena pasti betamuan. Nah lalu betamuan tadi ujar nang aku mau surga kada boleh dah lo selesaikan urusan ini kan kayak apa caranya membayari duit kada pakai lagi mau kada mau ujarnya aku naik mama api ya kan cuma pahala ikam sembahyang sebulan bayari gesan aku antar seorang banyak bawa pahala nih ya kalau sebulan sembahyang babaya salangkah pulang ada pulang rupanya orang ini di kampung bawalan terus banyak salahnya di sini ada di bawah ada di mana-mana musuh banyak sehingga dihadangi orang sehingga baringan bawaan.
Ada aja masih mahadang, baik akan ada lagi. Alhamdulillah sebutin lagi modal kuna. Ini modal kuna tinggal puasa sebulan Ramadan ada mau ambil nih gimam sudah. Nah, sekalinya assalamualaikum ya bayari ya. Nah ini je Nabi kita bangkrut tuh. Bangkrut. Nang sudah hendak ke surga, sudah mencium bau surga, sudah keciuman bau nang ini kada ada keciuman makanannya apa nih han. Keciuman sudah bau gangan sup segala macam-macam. Ternyata gagal kada jadi. Nah ini namanya bangkrut tadi itu. Nah, jadi Nabi kita sebelum duit kada tak pakai lagi, kada kau bayari lagi amal bang sudah. Mun kada kau bayari dosa di antar lawan kita. Ayo dah waini ham sudah. Berilah anha sudah. Minta halal Nabi kita sebelum duit dan dirham kada tak pakai lagi. Maka jika ada baginya amal, maka akan diambil daripadanya sesuai kadar kezalimannya. Nah cuma ulama itulah kada juga pang misalnya nang kesalahannya menyipak sandal aja sebuting bayar puasa setahun lah, kada juga ya berapa kali ya nang sunatnya aja sesuai aja tuh. Nah, kita misalnya kehilangan TV tadi ya lah, nah, ingatnya aja nah kalau kehilangan kendaraan TV aja dulu yang lah, atau kendaraan hilang bahari ya Allah jadi jurang doakan kemudian mati aja sudah. Nah mintakan banyu keluar aja jauh harga kendaraan paling 5 juta ya kalau 6 juta sudah dipakai lawas nih nyawa orang nih larang aja lalu ya Allah nah datang keamanan mati ujungnya sesuai lah balasannya lah. Kita kayaknya disariki Tuhan Tuhan harganya berapa kada sesuai ikan mendoakan mati tapi napa ngarannya nang diambilnya hanya harganya misalnya 10 juta aja sedangkan roh kita, awak kita ini larang harganya. Anak bininya masih banyak lagi. Doakan mudahan patah batis saja. Nah, sesuai itu sedikit. Sabelah aja pan jangan dua belah. Sabelah aja juga. Ada boleh kita mendoakan kezaliman yang kada sesuai itu kada kayaknya kita di hari kiamat disariki juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi intinya intinya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tampulo masih betamuan tampulo kita nah ini artinya apa yang masih dalam dunia ayo sudah amun sudah mati ya kan yang sudah meninggal kita di sebulan ini berdua bertiga yang jemaah kita nih asal lihatan aja ada masdihan almarhum apa di sebelah rumah hati-hati pinanya malaikatnya sekitar sini aja kan ya. Ya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan ya Allah nang meninggal ya Allah, nang meninggal nih mudah-mudahan dapat rahmat Allah taala ya Allah. Dapat rahmat Allah taala kita aja lagi nah hidup nih pulangan, nah hidup nih. Mudah-mudahan tampulu hidup ba'ama. Tampulu hidup kita dah kita supaya jangan banyak membawa dosa aja. Jangan banyak membawa dosa, berilaan aja barataan sudah. Kemudian ya tadi nama nang kawa kita gawi pengajian malam Selasa, malam Kamis, Habib datang, umpati aja istiqamah kan. Belum melihat pang nang adi antar nang meninggal tuh datang aja pengajian terus ya Allah. Masjid tuh sebelah masjid langgar kita. Sama mun ada di sini sidit tulak aja terus ya Allah. Nah, mudah-mudahan semua nang meninggal dunia diampuni Allah taala barataan. Sambungannya kaina pulang insyaallah minggu akan datang 2 kali sudah buku ciaknya sudah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan segala amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan segala kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadikas shalihin. Nas'alukal huda wa tuqa wal 'afa wal ghina. Nas'alukal 'afwa wal 'afiyah wal mu'afat ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kum taqabbal ya